Jan kancang-kancang nah, Honda ko ampia kanai jamak diang di lea. Lah takuik jamak ko ah. Honda kancang-kancang dah jatuah Honda nak salamat tu cinta dah leh dah. Nah, ko nampak no kancang-kancang Honda ko dan tampa lai. Oke dah. Nah, terus lah. Nah. Ndak mau dikecek anak muda-muda kini ke dah. Oke, kancang-kancang Honda, bah, ko lah keadaannyo. Mai. Caliak urang mambangkek tu, ah. Awak panik kan, ah. Wak alua urang gaek dah lah. Jadi, wak. Ni pitih dah. Jadi, wak yo ni pitih. Ha, caliak buto anjiang gagah deh. Deh. Ha, cubo buto anjiang di YouTube. Wah. Yo, Ade. Wak kuat tikus anjiang mak kini kah? Apo garong, ko, api nan kapatang, api mati tang. Tabek lah anjiang mak ciek lu. Ko ado anjiang gagah di siko mah, den ka makek anjiang bisuak. Ah, den yo, kebetulan den yo nak anjiang baru lah, mah. Duduak mak siko tu, ah. Alah. Eh, alah ya, sabantuak jiko. Lai, gagah bana. Caliak mak mari, eh. Wah, ko anjiang nan ka den kirin, ah. Jo si Ramaik. Mamam anjiang caliak. Ah, kuah. Caliak, maya. Caliak dah, Mak. Ko nyo kah? Yo. Yo, sabantuak jo anjiang Mak Saring. Caliak lu. Ah, ndak. Onde, onde sabantuak, mah. Ah, sabantuak jo anjiang Mak Saring. Bapaan, Mak? Sabantuak. Ko samo gadang ko, nak? Yo. Samo gadang. Ah. Caliak lu, ah. Tu lah bakubang aja caliak anjiang lah, Mak. Ko lah pandai anjiang, nak? Lah. Lah pandai. Ko alun ado urang maambiak dah, dah. Ko di Jawa kah? Iyo. Oto 2 hari lai ka barangkek. Sabantuak anjiang dah, mah. Kanai anjiang, Mak. Ko iko ndak baa dah kadi. Dia jual lah dan asiang-asiang dia pitih, mulai-mulai dan simpan-simpan pitih dan naik opis sabantuak di ko ndak samo gadang lah di ko. Ko kan sabantuak janjiang Mak nan ilang saring ah. Ko iyo ah. Bara Mak do pitih? Ndak, dia niko kan sabantuak kah? Iyo. Bara Mak ni pitih? Nan ilang tu sabantuak lah nah. Nyo bara pitih jadi? Ko iko yo agak maha tiak, Mak. 4 juta urang mintak nak, Mak? Yo, 4 juta. 3,5 agiah ka Mak. Ado pitih kini lansuang kirim, Mak. Anjiang naiak ateh oto. Ba. Ateh oto anjiang. Lai nio, Pak. Ba? Anjiang, Mak. Ha, lai ado pitih kini, ha, bisa anjiang ko dinaiak ka ateh oto. Oh, betul. Malam kini ko juo. Yo rancak anjiang nak, ha. Anjiang ka barangkek oto lai. Oto, ado barangkek duo. Ah, betul lah, ha. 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 Amak, ha. Oh, Amak picayo sajo dah. Tapi, masalah pitih, ya. Apo pitih, Mak? Kini pitih, ya, lai 2 sajuta lu nya. Tapi kalau bisa, bisuak sore, ah, lah nampak bayang pitih di den nah. Alah, yo ya, karambia ya. Karambia den tu, alah, masih banyak lu den ambiak lai. Ndak den salang cincin bini den kah? Tameh bini den, den salang. Oh, iyo, takana den. Ah, ndak baa tadi? Lai ka pasti pitih, Mak. Nyo jo bilo ka bisuak? Barari, Mak, janji jo den. Nyo tibonyo bilo bisuak kan? Bisuak anjiang naiak ka ateh oto. Ah, den dalam 2 hari kan anjiang tibo. Ah, den antam pitih ka bisuak. Bisuak. Bisuak sore lah. Tantu Mak depen dulu. Kok ndak baa anjiang ko naiak ka ateh oto, ndak amuah urang naiak supir, Mak. Ndak amuah supir travel lah naiak dah malam kini ko yo. Ah, betul. Yo, tu barangkek hari tu, anjiang, anjiang paket. Yo kan? Anjiang, anjiang paket. Ah, betul. Ah, ni kirim pitih lu. 1 juta dulu, ba, ndak baa garong? Lai pasti pitih Mak lah 2 hari gah. Ah, jadi ndak baa dah, dia Oh, nyo pek-pek, Mak. Kalau lah den kirim, kirim pitih. Pitih Mak beko ndak bisa baliak dah, dah. Ndak pek-pek awak, Mak, dah. Ndak baa dah. Iyo iko, ah. Iyo. Itu anjiang den agiah ka Mak. Den ko ndak iko, ko ndak sagagah itu tu, ndak sagagah anjiang den tu, tu, ah. Ko ndak iko, ah. Ado yo indak dah. Rancak. Kan nampak dah, kuah, kuah. Rancak bana jo kawan iko. Ha. Samo gadangnyo nampak dah, Mak, kan warnanyo. Samo gagah, wah. Ha. Deh, ndak sabantuak janjiang, Mak. Ko nyo kecek urang anjiang saleh, anjiang Mak beko, ha. Iyo, ha. Ha, caliak kuah. Caliak lai kuah. Palo samo ndak? Samo gadang yo, Pak. Ah, deh, deh. Ndak baa dah. Tapi den agiah 1 juta lu, deh. Tapi bapaik-paik, Mak. Bisuak, kalau ndak ado pitih Mak tu, ah, tu tapaso anjiang lain tuka beko lai. Yo, jan lah mulai itulah, Mak usah pitih bacaro nama, pitih tu ado nah lah. Ha, kini ndak bitu dah. Ha. Den tahu jo Mak lah. Ha. Jan karusahan den anjiang wah. Ko pe, Mak. Ha. Bisuak, beko malam Mak telepon sakali deh, Mak. Yo. Lain anjiang ka ateh oto. Yo. Ha, ado pitih Mak 1 juta kini. Ha, bisuak den suruah ambiak karambia den makan suak. Ha, tu rancak nah. Den suruah ambiak karambia nyo, nyo, lai ko lah ado je baruak nyo lai. Iyo. Ah, baruaknyo lai rajin ambiak karambia, nah, dah suruah ambiak karambia, nah. Kini tingga sajo panja lu deh. Ah, jadi. Iyo, iyo itu, ah. Wah, lah sampai abih pitih, ah. Wah. Ah. Wah. Sajuta sado lah. Kua den simpan-simpan tu mali anjiang je ngajang. Satu. Lamaik ah, nan saksi mek ah. Duo. Tigo. Ampek. Limo. Anam, lamaik. Anam. Tujuah. Yo, ituang lah diantek. Salapan. Lapan. Sambilan. Sambilan. 10. Den dah paralu dah. Den nak, hari nak magrib dah, ado urang lah, Mak. Pulsa ndak ado, beko dah. Ha. Ko duit DP san. Magiah pambali pulsa agak 10 ribu untuak Ramaik tu. Ah, kok ado di, ya. Ha, iko ko pambali pulsa si Ramaik ngah. Lah. Kok ndak ban telepon urang kan, Nin? Bali pulsa, Mak. Ah, bali pulsa. Lah, Mak. Lah. Bisuak den tunggu Mak sore dah. Den ko ka pai do paralu dah, ado urang mati. Iyo. Sia mati, Pak? Oh, apo, aden cari lu deh, bako, lun tantu sia nan mati, lah ko lah jaleh urang mati ko den kito tahu, lah. Mak, Mak, Mak. Ha. Ko kan lah sah ko, ah. Iyo, sah, nah. Jawek salam dah, Mak. Lah, lah. Awak ndak potong sudah dah. Lah, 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 lah. Makasih banyak, Mak. Makasih banyak, Pak. Aneh alui ajo urang gaek tu ni, Wak, yang. Iyo. Kau bagi pitih, Mak. Jadi, lah. Bagi. Ang nio pitih ndak? Iyo, banyak pitih lah. Nah, kini yang aniang-aniang sendih. Dah, deh, aman lah dah. Kini wak bagi pitih ko lai. Wak bagi duo lah. Jadi, wak bagi duo. Ko dek ang ciek. Ha. Ko dek den ciek lah. Jadi. Ko dek ang ciek. Ha. Ko dek den duo kan. Tu duo, duo nak kan, kan? Kan duo nak. Iyo. Den tigo kan. Ha, tigo kan. Nah. Jadi. Ha, ko dek ang. Satu. Yo. Ah, pabuah dek ang lu. Tigo lu. Tigo. Dek den. Tigo lu. Tigo lah. Ha, dek ang ampek dek ang. Ha. Ampek lo dek den nak. Jadi. Ciek, duo, tigo, ampek. Kan bitu? Yo. Ha, dek ang limo. Balabiah tiok salai dek ang. Ha, labiah salai. Ha, baliak. Ha, dak itu dah. Ha. Dek proyek-proyek den. Yo. Buang ka den. Jadi. Lah. Jadi. Ha, lah, sah bagi ah. Kan dak baa tu pitih ang dah? Dak baa dah. Ha, lah. Kau dapek pitih, ha? Iyo, dapek pitih ang nak. Dah tu dah. Pulang dah ko lah, Yang. Jadi pulang dah, hari lah sanjo dah. Urang gaek ni lah kanai dulu, bisuak tunggu di rumah deh. Jadi deh, awak tunggu urang gaek tu di rumah, siap. Lah, baiak lah. Lah, baiak lai. Gaek tarumpang lai. Pulang lai. Pulang lai, hari lah sanjo. Ah, naiak lai. Ah, anak dah. Mati, wak bali baju baru pitih ko. Bali baju. Wak anu urang gaek dah. Assalamualaikum. Salam. Masuak lah, Mak. Indak, dia ada masalah. Ah, iko ah. Oh, kaba Mak kamari tu ah. Ah, anu tu. Ambiak karambia sadolah deh. Oh, siko kah? Yo. Tu sadolahnyo tu ah. Kuah. Yo. Ang turun salah sado nan masak. Ambiak pado den, pado ka urang lain rancak lah ambiaknyo. Nah. Ambiak tu sado. Yo, ambiak tu sado, nan sakali nan masak. Ah, tu, bako, Mak, sanjo mari uko lai. Oh, sanjo. Tu ko Mak turuak ang pagi kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Lah tibo, Mak, ah. Alah. Ah, jadi karambia diambiak? Alah, kok baru pulang nah, Mak, ah. Oh. Baru pulang nah, Mak. Ah, iyo, ka baa lah baru tu. Ah, ka baa, Mak? Ah, mananyo karambia nan ambiak tadi. Ah, lah diambiak? Lah ambiak doh, Mak. Oh, lah, sudah. Bagak baruak lah ndak ni sayang panjang. Oh, baru pulang nah, Mak. Lah. Ah, bara buah isi karambia ni? Ado agak tangah duo ratuih? Labiah, labiah tangah duo ratuih. Labiah tangah duo ratuih. Duo satangah ado isi ni. Oh, labiah duo ratuih. Labiah. Yo, patang. Ambiak sado ni. Ambiak sado ni. Yo. Tu makasih nah, Mak. Makasih banyak. Eh, makasih baa kan? Sudah ambiak tu lah, ambiak sado tu ah. Eh, tapi jan kecek angkang deh. Sudah ambiak. Kan upahnyo dah diambiak, dek ang ndak karambia tu, ambiak tu mah pitihnyo. Tu mah pitih tu lah, babalian ka apo sado tu, ka kayu. Tu lah bapasang kayu. Nan ma nan bali ka? Tu kayu, tu baru tibo tu ah. Dek Mak suruah ambiak sado tu ah. Lah babalian ka bahan. Pinjam ah. Eh, ang lai. Panik dek gunakan ni ka iko ah. Ah, balian ka iko, den tu pambali anjiang den ah. Tapi Mak suruah ambiak sado. Karambia. Batua galak ang batete ang tu, pagarah-garah den namo ana. Salamo ko pilah Mak sampai karambia. Eh, tu ujuang-ujuang kecek ang ka Mak namo ana lah gadang. Den tampa ang ka. Eh, mangang ka. Hei. Hei, kamari dah, Mak, ah. Hei. Hei. Mangang ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, duduak tapi taruih lah. Apo, Bang? Iko ah. Ado anjiang katuju di den. Ah, anjiang tu, den caliak tadi di paket di si Garong cigok ka den. Garong tu kan biaso makek-makek anjiang mah. Iyo, iyo. Jadi anjiang tu katuju di den, sabantuak dek anjiang awak. Nah. Salagi bana lah. Ah, tu? Dek anjiang tu katuju bana di den. Dikawanan anjiang awak tu kan samo ukuran 8 pun 9 anjiang tu dah. Iyo. Samo balang tompel. Iyo. Dek iyo gagah anjiang tu pi. Nah. Jadi, anjiang tu tibo lah nyo kirim urang kecek si Garong ka. Lah nyo kirim, yo? Iyo, nyo kirim jo oto. Iyo, lah tibo, alun lai, sadang pajalanan. Oh, sadang pajalanan. Jadi, bako masalah pitih ko, den ko janji si Garong ko. Tu den turuik lai, ari lah dakek magrib ko, lah jam bara ari ko, lah jam 6 ah. Ah, iyo tu. Jadi ko dah, den turuik si Garong dulu, bako den babaliak-baliak lah paja tu ko. Ah, jadi kecek den, Mintak panja nyo? Yo, nyo lah den agiah panja. Oh, lah agiah panja. Jadi tu, nyo 3.500.000 nah. 3.500.000. Nyo 500 untuak ongkos, 3 juta untuak bali anjiang tu. 3 juta bali anjiang. Yo, jadi lah den panja 1 juta. Ah, tu? Jadi, yo piakan pitih 2.500.000 lai nah. Bacaronyo kok pitih ha lagi, yo, kok padi yo, kok patuik digadai-gadai lah, padi yo sadang tabik tu ka toke lu. Ah, kok pitih dah mintak, kini yo ndak ado dah. Ka si Garong dah pakai anjiang. Garong tu pi tukang galuang. Tukang galuang. Ndak ado urang ndak kanai dek nyo deh nah. Alah lagi pitih panja ka nyo deh. Alah nyok dek nyo nah. Andak ka sobok deh dah nah. Yo kini, tu samo pi magak nan lah bali anjiang namo nah. Ayolah, jadi lah bara anjiang dah, lah barikua anjiang tu. Anjiang ka anjiang je. Yo kan mati ka mati, San. Nan kini nan anjiang tu, tu dah ni, oleh sikit. Ah, yo ndak takau den bali bareh anjiang lai dah. Bara bareh kini ka. Yo tu mangapi dek itu namo dah. Tu ndak, apo, tu ilang san pitih den. Ah, tu ndak urusan den, kok pitih ilang tu den nak. Nah, ka si Garong ba ndak bayo ka den dulu. Ah, nan bini parentah laki ngapi? Ah, iyo bini parentah laki tantu, ditampeknyo lo. Den ndak bisa diagak-agak, nan anjiang tu tatek den, den pajapuik. Ah, ndak namuah, den ndak ka mambali-bali anjiang dah. Ado situ ndak ado, den japuik je anjiang tu. Assalamualaikum. Mai. Ma garong ni? Ah, ni di lakang marambah, Mak. Ah, lakang nyo nak. Yo, cubo nah, sini ka lakang tu. Mari lah. Lakang gua. Yo. Eh, cubo, Mak. Yo. Cuma manjujuak api langik banyak lah sajo, Mak. Oh, tu. Yo. Apo kaba, Mak? Oh, ado, Mak. Ha. Tuanyo. Duduak dulu. Yo. Oh, kan ndak jadi den ambiak anjiang tu ka, dah, Jang. Ha, bagus tu, baliak-baliak tu, Mak, ha. Ndak bitu dah, den turuik kamanakan den, dah disuruah ambiak karambia dek nyo. Ambiak den karambia sado, cak, turun sado lah, dah ambiak upahnyo, dah, ndak ado sabuik dah itu upah dah. Iyo. Ah, nan nyo ambiak karambia tu sado tu, magrib ko den tibo, manjalang magrib ko den tibo, den kaja den bajanji dah. Iyo, tu bah, tu lah. Ah, jadi masalahnyo tu, ah. Ndak jadi, anjiang tu den gak ade, rumik lah den baco kan. Jadi, ndak jadi anjiang tu gak den pitih san dia baliak dia. Baco anjiang lah den pakai, Mak, tu 3 juta labiah anjiang lah den bayia nah. Kini Mak mintak baliak pitih, pitih tu patang. Yo, tapi tak. Jaleh-jaleh jo Mak dah tu, Mak. Yo, jaleh-jaleh. Kini Mak mintak-mintak baco teka iko, Mak, kah? Yo, kalau model tu, tu ndak lah. Apo den dah, soalnyo ndak jadi model tu, ilang san pitih tu ndak muah den dah. Tu anjiang lah pai kamari yo tu kini nah. Yo tu ndak piang ado den, ndak jadi anjiang tu den dah. Ado tu, jadi tu leboh lah den digunakan, den leboh lah den bini den nah. Jadi ndak jadi den tu kan tamu yang manyalang magrib ka. Tu ndak amuah Mak sangkuik kini ni tuan bini Mak yo den dah. Ah, tu mancari masalah den tadi. Baa kok itu kecek Mak? Baa ndak jadi masalah den, itu den dah. Pitih den ndak lagi dah. Ah, tu den, bako den kalau iko ko ndak tu situ den dia. Oh, di situ. Yo. Nak main krek kayu. Ah, ndak baa den dah, Jang. Di Mak mintak baliak pitih, Mak. Yo. Oh, kini ko juo. Apo cuma yang biriang nan mantai ni, Dang? Samo iko. Ah, jadi. Nak baliak pitih, Mak, jadi. Itu mangang tadi. Kalau jiko ko pitih Mak ado, Mak. Kalau ko Mak ado lai. Mangang kah? Eh, kalera Dang lai. Aku lari lalu. Ko ado anjiang, ah. Ado anjiang, Mak, Mak, Mak. Ambiak anjiang den, Mak. Gin anjiang tu kalau marilah. Lah jan beboh, Mak, urang rumah, Mak. Ko ado anjiang tu, Mak. Yo, jan main-main pisau, Ndai. Ndak, ndak. Duduak, Mak, mari lu. Ado lu ka mati kini lah dah. Bini den lu siap untuak marando lah dah. Lu siap bini den untuak manyando lah dah. Ah, mari, Mak. Yo, bitu malah bajaleh-jaleh malah. Kini, Mak, nak yo anjiang, nak? Ha? Yo. Nak yo anjiang. Yo. Iyo, Mak, main kalangan yo, den. Kok di koko abih, Mak. Jan main pisau, Jang. Ah, ndak, duduak, Mak. Ini ado anjiang dek Mak sikua. Tapi ndak sasuai nan di patang dah. Lai gagah anjiangnyo. Anjiang rancak, iko katurunannyo. Ko anjiang tu Mak. Kini yo Mak bawo anjiang takah iko. Pitih Mak ndak ado lah dah. Ko anjiang rancak. Iko kanano? Iko segeh nga. Ko caliak dah Mak. Lai dompet jo anjiang ko nga. Nampak Mak tu ha. Batino. Induak bisuak ko nga. Induak rancak, induak gagah untuak Amak. Nan anjiang ko. Lai ka Mak bawo anjiang ko. Nah, yo jan main-main pisau, Jang, ah. Mak mintak yo nak do dah. Yo jan main-main pisau, Jang. Ah, bawo lah anjiang ko dah, Mak. Bawo anjiang ko dah, Mak, lah. Dah, tong abih nah. Ah, siang nak mintak anjiang aras, anjiang anang. Jan mangareh jo Mak lai. Patang pi lah den kecek ka Mak, kini Mak babaliak-baliak tong. Apo lah anjiang tu Mak lai. Nah. Cari nampak nan rancak Mak, tunggu san nak ciek deh. Deh. Padek lah pitih den, Diang. Ba, ba, cak Mak. Ba, ndak, ba, cak den dah iko, ah, iko cak den ah. Eh, ko mancari gara-gara urang gaek ko ngah. Pai, Mak. Kalau jiko ko, takuik urang gaek, yo? Takuik urang gaek ko, dapek pitih wak, Jang. Ha. Mati laki kanai alua urang gaek ko. Urang gaek kanai alua. Apo? Hah? Anjiang kalera, anjiang ko nagiah ka den ka? Ko bantuaknyo, ha? Ha. Sudah yo awak dinyo malu. Kamanakan manggaregak awak. Si Garong, si Garong malu awak. Iko bantuak anjiang, kana bunuah anjiang ko di den ka. Anjiang kalera, nan abeng-abeng ko ka. Mati anjiang ko di den ka, ha. Jajuak juo anjiang. Abah. Anjiang, ah, iko. Abah. Iko caliak bantuak anjiang lagi den ka. Ah, tapi awak nan kandak itu. Bah, jadi lah bali anjiang tu. Yo, iko anjiang di nan kio nah, pitih nan sajuta iko sajo nyo. Bantuak anjiang dah bali 300.200 dah. Yo, sajuta iko sajo bayia lai ceknyo. Nah, kan pitih 3 juta mah tu, ndak ado lai nan sajuta tu, iko sajo lai ceknyo. Tu, ah, ndak paralu dah anjiang dah tu dah nah. Ndak sobok carito dah nah. Akan iyo, tukang galuang si Garong tu kan. Yo, den pai nyalang pitih ndak dapek dah. Yo, pitih sapo pitih kan? Anak mano lai? Ha, nak masuak dalam dalam gua. Ha. Eh, bawa anjiang tu, dah, nyo anjiang tu dah. Bawa ka nyo anjiang tu, ndak paralu anjiang tu siko dah. Bawa ka nyo. Bawa ka nyo, bawa ka rumah ande dah. Dah ndak paralu anjiang tu siko dah. Ndak buliah anjiang tu. Ado nyo gagah tapi. Ah, ndak, ko namo yo kicek den nah. Bawa baju dah. Kan ndak paralu balaki. Ndak ado ko den. Eh, elok kicek den, den bitu-bitu den lai. Ah, den ndak paralu anjiang ko dah. Bawa ka nyo, bawa. Bialah kan sinan. Den pantang den bitu-bitu ngah. Oh, najih anjiang. Ayo. Tangguah dah. Ah, kok, kok. Dah, kok, kok baju dah, kok baju. Den ndak paralu anjiang. Tu manga lah pi namo lah. Ndak, kok, kok, kok baju. Bawa, bawa, bawa ka, bawa ka mande. Bawa ka nyo. Bawa ka nyo baju capek. Den ndak paralu balaki urang. Anjiang. Ah, den nyo bitu-bitu dah. Den ndak, den bitu-bitu lah. Amak. Ah. Namuah salero den ah. Yo, bagah den ah. Rimbek ni, rimbek lu lah, Nek. Oh, ndak ado, ndak ado. Rimbek lu, Nek, ka dia. Bawa, bawa sini, bawa, bawa. Eh, rimbek lu lah, Nek, dia. Kecek nasi aja nak bagah lah den ah. Den ndak, den ndak. Namuah salero den ah, jadi urang. Den ndak nyo, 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 bawa, bawa, sini, sini, bawa, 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 sini. Ndak paralu den ah, ndak paralu den ah. Bialah ndak balaki, bialah ndak balaki. Ndak mati, ndak balaki dah. Bawa lah. Ndak mati, ndak balaki dah. Ndak mati, ndak balaki dah. Den ndak nyo anjiang dah. Den ndak paralu anjiang doh. Alah, bialah den iduik surang lai. Aja. Ah, ah. Pai, pai, jan, jan, pai, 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 ndak paralu dah. Bawa, bawa anjiang. Bawa anjiang. Den ndak kanyo anjiang rumah dah. Ndak ado kau agiah makan anjiang dah. Maha bareh kini ah. Balah. Balah. Ah. Eko dah. 12.000 bareh liter kini ah. Ni deh. Malang nasib lai. Yolah malang bana nasib. Dah pitih awak nyo tipu dek urang. Kamanakan awak manggaregak awak. Kok bini takah iko ndeh, malang bana nasibnyo. Awak yo nak baburu juo. Jan baliak-baliak kamari. Lalok sajo anjiang tu lai, tu lai. Yo. Dah lah. Bawa onda tu, bawa. Cubo japuik-japuik den suik. Eh, indak, indak, dah japuik-japuik dah. Oh, anjiang den ndak nyo. Cubo japuik-japuik den. Eh, eh. Ah, babini sajo anjiang tu lah. Balah. Naiak lah, deh, ang lai. Naiak ka ateh ko, ha. Ateh tu naiak, ha. Naiak ka ateh ko, ha. Ko, ha. Latak. Naiak ka ateh tu, ha. Balah, ha. Ha. Dah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sangajo mambuek rekam lawak ateh namo Porbi Sumbar atau Lawak Minang. Jikalau ado tasabuik nan namo, tasabuik nan tabaco di gala, nan tasingguang indak ka naiak, talantuang indak ka turun, kami rila jo maaf nan ka diminta, karano kito hanyo sekadar hibur-hiburan. Semoga masyarakat banyak dan dunsanak kasadonyo terhibur dengan lawak Minang Mak Bangkeh ko handaknyo. Ya, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.